Үльгэр. Алмажа Мэргэн. Урданай сагай уринда, уран сагай түрүүндэ, саг жэлэй сарюунда, сахилза үбгэнэй хүхэдэ, бүһэгүй бүлеэндэ, бэлэйгүй дулаанда, саһан юунэй сабхан сагаан байхада, саарһан юунэй нимгэн зөөлэн байхада, захын зэгзэгэр модоной задаржа байхада, заһал улаан хогоонай инзаган байха сагта, бүдүүн гэһэн модоной бүртэгэнэ байха сагта, бүргэд ехэ шубуунай үндэһэн байха сагта, ангара ехэ мүрэнэй горхон байха сагта, абарга ехэ загаһанай жараахай байха сагта, түрын олон хүнэй үгытэй байха сагта, түрэг ехэ шубуунай бумжабархан ябахада, 77 тэнгэриин далай дээрэ түрэбэ, 97 тэнгэриин жэгүүр доро түрэбэ, гадаада ехэ далайн гадаада гаража дээрэ түрэбэ, газар ехэ далайн хүхэн дээрэ түрэбэ, хадаха харима халюун хиисхүүр дайдые эзэлжэ түрэбэ.